Halo teman-teman, kalian pernah bertanya-tanya mengapa burung bisa terbang? Nah, mari kita selidiki bersama. Burung memiliki struktur tubuh yang ringan dan aerodinamis. Sayap mereka dirancang khusus untuk terbang. Ketika burung mengepakkan sayap, mereka menciptakan gaya angkat, lift, yang memungkinkan mereka terbang. Bentuk sayap dan bulu burung juga berperan dalam menjaga keseimbangan dan stabilitas saat terbang. Terbang memberikan burung kebebasan untuk mencari makan, menghindari predator, dan bermigrasi.